Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hala'o serimónia nasionál ne'ebé ho tema atu hametin kolaborasaun fahe prátika ba profesór sira iha Timor-Leste. Semináriu ne'e rasik realiza iha salaun CTI Manleuana, Dili, kinta-feira, loron 4 fulan Setembru tinan 2025. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa hateten, semináriu nasionál ne'ebé organiza husi Institutu Katólika Formasaun Profesores Baucau ne'e importante no esensiál tebes ba estudante sira. Nune'e Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura kontinua enkoraja Institutu Katólika Formasaun Profesór Baucau atu mantein hanorin no fasilita formasaun ba profesór sira ho másimu no ho responsabilidade, hodi hetan profesór ne'ebé kualidade di'ak iha futuru mai. Ami iha koordenasaun nian, maka Institutu Katólika Formasaun Profesores Baucau, ha'u-nia ezemplu di'ak, aserka kada ensinu superiór, universidade sira mós iha, ida hanesan ne'e, atu bele kontinua debate, atu bele hetan polítika ida mais adekuadu, di'ak liu ba edukasaun iha Timor-Leste ne'e. Ministériu Ensinu Superiór ne'e sempre fó apoiu ba universidade sira, tantu públiku, privadu, institutu mós, fó apoiu nafatin. Memang governu iha papél importante, kontinua fó subvensaun ba Ensinu Superiór. Ne'e, maibé, nafatin, sala de aposta ba. Enkuantu Diretór ICFP Baucau, Paul FMS, hateten, liuhusi formasaun ida-ne'e atu suporta implementasaun Planu ba Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé fó prioridade ba jerasaun foun iha parte leste. Profesór iha Timor-Leste. Semináriu ida-ne'e mak parte husi esforsu atu suporta implementasaun Planu Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé fó prioridade ba dezenvolvimentu jerasaun foun Timor-Leste nian, atu sai edukadu, matenek, moris naruk, produtivu, ênfaze, bele kontribui ba merkadu traballu nian. Formasaun inisiál ho kualidade aas bele fó kontribuisaun importante ba profisionalizasaun servisu públiku, inklui edukadór sira ne'ebé servisu hanesan ida-ne'e, presiza iha kooperasaun ne'ebé forte entre setór governamentál, instituisaun akadémiku no komunidade, atu bele halo intervensaun ne'ebé sustentável no iha kontinuidade. Instituto Católico para a Formação de Professores, ICFP, servisu hamutuk ho Ensinu Superiór no Partnership for Human Development, PhD, iha parseria. Nune'e mós Adjuntu Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Edward Wilson hateten, formasaun ba profesór sira-ne'e atu haree plataforma no dezenvolve asuntu importante sira iha setór edukasaun. Iha Timor-Leste, ha'u sente onradu tebes atu partisipa iha loron importante ida, iha ohin loron, iha abertura Konferénsia Nasionál Formasaun ba Manorin sira. Ha'u hakarak hato'o parabéns ba Instituto Católico para a Formação de Professores, ICFP, Ministériu Edukasaun, Ministru Ensinu Superiór no instituisaun akadémiku sira hotu ne'ebé kontribui atu halo konferénsia importante ida-ne'e akontese ohin loron. Konferénsia di'ak tebes atu fahe esperiénsia ou prátika no lisaun sira hodi fahe ba malu entre instituisaun akadémika, parseiru dezenvolvimentu no Ministériu Edukasaun. Enkuantu foku, Austrália orgullu tebes hodi kontinua parseiru ho Ministériu Edukasaun no Ministériu Ensinu Superiór, hodi apoiu ba setór edukasaun iha Timor-Leste no implementa ferramenta sira hodi fó impaktu formasaun. Liuhusi programa Bolsa Estudu, ami kontinua fó asisténsia ba estudante timoroan sira hodi halo estudu iha nivel ensinu superiór iha área oioin iha objetivu atu tulun ekipa jerasaun foun Timor-Leste nian ho edukasaun no koñesimentu ne'ebé sira Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, profesór mak lutadór ne'ebé kontribui hodi prepara jerasaun foun sira atu lori dezenvolvimentu edukasionál. Siénsia umaniora, ita bele diferente ho rai barbár. Ita la mai de'it estuda, ita la mai de'it aprende, mas ita defende. Ita tenke transforma an ba siénsia, ba responsabilidade ba ita-nia oan sira ne'ebé ke ba oin. Ida-ne'e hotu mai husi mestre, mai husi profesór, mai husi manorin-na'in sira. Tanba ne'e, hanoin katak manorin-na'in sira ninia papél ne'e krusiál, vitál i importante tebes. Ho kondisaun saida de'it. Tanba ne'e iha kuatru governu konstitusionál, ita hakarak manorin-na'in sira, doutór, enfermeiru sira, sira-nia tratamentu ne'e diferente, espesiál. Maske lei ne'e ita la hala'o ho 100% ho di'ak. Maibé, ne'e prinsípiu polítika ida ne'ebé ke importante. Tanba husi manorin-na'in sira mak halo ema ne'e matenek, ema ne'e útil ba nasaun, ba Estadu, i husi parte saúde, médiku sira maka salva ema, kura ema, i kuidadu ema para vida ne'e naruk, para ita bele kontinua útil. Tanba ne'e, komponente rua ne'e mós importante tebetebes, bainhira ita haree iha planu Portantu, profesór sira tenke matenek, ativu hodi fahe esperiénsia no hanoin ne'ebé di'ak, hodi hadi'a kualidade edukasaun iha rai-laran. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.